mémoire. Oh, mémoire, qui joint à l'heure la chaîne des temps révolus. Je t'admire, étrange demeure, des formes qui n'existent plus. En vain tombèrent les grands hommes, au front pensif ou belliqueux. Ils se lèvent quand tu les nommes, et nous conversons avec eux. Et si tu permets ce colloque, avec les plus altiers esprits, tu permets aussi qu'on évoque les cœurs humbles qu'on a chéris. Le présent n'est qu'un feu de joie qui s'écroule à peine amassé, mais tu peux faire qu'il flamboie des mille fêtes du passé. Le présent n'est qu'un cri d'angoisse qui s'éteint à peine poussé, mais tu peux faire qu'il s'accroisse de tous les sanglots du passé. L'être des morts n'est plus visible, mais tu donnes au trépassé une vie incompréhensible, présent que tu fais d'un passé. Quelle existence ai-je rendue à mon père en me souvenant? Quelle est donc en moi l'étendue où s'agite ce revenant? Un sort différent nous sépare. Comment peux-tu nous réunir à travers le mur qui nous barre, le passé comme l'avenir? Qui des deux force la barrière? Me rejoint-il ou vais-je à lui? Je ne peux pas vivre en arrière. Il ne peut revivre aujourd'hui. Oh, souvenir, l'âme renonce, effrayée, à te concevoir. Mais jusqu'où ton regard s'enfonce, au chaos des anges j'irai voir. Parmi les gisantes ruines, les bibles aux feuillets noircis, je m'instruirai des origines, des pas que j'ai faits jusqu'ici. Devant moi la vie inquiète marche en levant sa lampe d'or, et j'avance en tournant la tête, le long d'un sombre corridor. D'où vient cette folle? Où va-t-elle? Son tremblant et pâle flambeau n'éclaire ma route éternelle que du berceau vide au tombeau. Mais j'étais autrefois. Mon être ne peut commencer ni finir. Ce que j'étais avant de naître, n'en sais-tu rien? Au souvenir. Rassemble bien toutes tes forces et demande aux âges confus combien j'ai dépouillé d'écorce et combien de soleils j'ai vu. Ah, tu t'obstines à te taire. Ton œil rêveur, clos à demi, ne suit point par-delà la terre ma racine dans l'infini. Chercher en vain mes destinées, mon origine qui me fuit, de la chaîne de mes années, je sens les deux bouts dans la nuit. L'histoire, passante oublieuse, ne m'a pas appris d'où je sors, et la terre silencieuse n'a jamais dit où vont les morts. Ici-bas, tous les lilas meurent, tous les chants des oiseaux sont courts. Je rêve aux étés qui demeurent, toujours. Ici-bas, les lèvres effleurent, sans rien laisser de leur velours. Je rêve aux baisers qui demeurent, toujours. Ici-bas, tous les hommes pleurent, leurs amitiés ou leurs amours. Je rêve aux couples qui demeurent, toujours. Pensée perdue, elle est si douce la pensée qu'il faut, pour en sentir l'attrait, d'une vision commencée, s'éveiller tout à coup distrait. Le cœur dépouillé la réclame, il ne la fait point revenir,
Et cependant, elle est dans l'âme, et l'on mourrait pour la finir. À quoi pensais-je tout à l'heure? À quel beau songe évanoui? Dois-je les larmes que je pleure? Il m'a laissé tout ébloui. Et ce bonheur d'une seconde, de l'effort ne me l'a rendu. Je n'ai goûté de joie au monde qu'en rêve, et mon rêve est perdu. Un songe. J'étais mort, j'entrais au tombeau, où mes aïeux rêvent ensemble. Ils ont dit, la nuit lourde tremble. Est-ce l'approche d'un flambeau? Le signal de la nouvelle ère qu'attend notre éternel ennui? Non, c'est l'enfant, a dit mon père. Je vous avais parlé de lui. Il était au berceau. J'ignore s'il nous vient jeune ou chargé d'ans. Mes cheveux sont tout blonds encore. Les tiens, mon fils, peut-être blancs. Non, père, combat de la vie, bientôt je suis tombé vaincu. L'âme pourtant inassouvie. Je meurs et je n'ai pas vécu. J'attendais près de moi ta mère. Je l'entends gémir au-dessus. Ses pleurs ont emmouillé la pierre, que mes lèvres les ont reçues. Nous fûmes unis peu d'années, après de bien longues amours. Toutes ces grâces sont fanées. Je la reconnaîtrai toujours. Ma fille a connu mon visage. S'en souvient-elle? Elle a changé. Parle-moi de son mariage et des petits-enfants que j'ai. Un seul vous est né. Et toi-même, n'as-tu pas de famille aussi? Quand on meurt jeune, c'est qu'on aime. Qui vas-tu regretter ici? J'ai laissé ma sœur et ma mère, et les beaux livres que j'ai lus. Vous n'avez pas de bru, mon père? On m'a blessé. Je n'aime plus. Tes aïeux comptent le nombre. Va vaser leurs fronts inconnus. Et viens faire ton lit dans l'ombre, à côté des derniers venus. Ne pleure pas. Dors dans l'argile, en espérant le grand réveil. Oh, père, qu'il est difficile de ne plus penser au soleil. Incus. Des voix s'élèvent tour à tour, des profondeurs troubles de l'âme. La raison blasphème, et l'amour rêve du juste et le proclame. Panthéiste, athée ou chrétien, tu connais leurs luttes obscures. C'est mon martyr, et c'est le tien, de vivre avec ces deux murmures. L'intelligence dit au cœur, le monde n'a pas un bon père. Vois, le mal est partout vainqueur. Le cœur dit, je crois et j'espère. Espère, ô ma sœur, crois un peu. C'est à force d'aimer qu'on trouve. Je suis immortel, je sens Dieu. L'intelligence lui dit, prouve. Les yeux, bleus ou noirs, tous aimés, tous beaux. Des yeux sans ombre ont vu l'aurore. Ils dorment au fond des tombeaux, et le soleil se lève encore. Les nuits, plus douces que les jours, ont enchanté des yeux sans ombre. Les étoiles brillent toujours, les yeux se sont remplis d'ombre. Oh, qu'ils aient perdu le regard,
Non, non, cela n'est pas possible. Ils se sont tournés quelque part, vers ce qu'on nomme l'invisible. Comme les astres penchants nous quittent, mais au ciel demeurent, les prunelles ont leur couchant, mais il n'est pas vrai qu'elles meurent. Bleus ou noirs, tous aimés, tous beaux, ouverts à quelque immense aurore, de l'autre côté des tombeaux, les yeux qu'on ferme voient encore. Le monde des âmes. Newton, voyant tomber la pomme, conçut la matière et ses lois. Oh, surgira-t-il une fois un Newton pour l'âme de l'homme? Comme il est dans l'infini bleu, le centre où les poids se suspendent, ainsi toutes les âmes étendent à leur centre unique, à leur Dieu. Comme les sphères de flamme tournent en s'appelant toujours, ainsi d'harmonieux amours font graviter toutes les âmes. Mais le baiser n'est pas permis aux sphères à jamais lancées. Les lèvres, les regards amis, joignent les âmes fiancées. Qui sondera cet univers et l'attrait puissant qui le mène? Viens, ô Newton de l'âme humaine, tous les cieux seront ouverts. L'idéal. La lune est grande, le ciel clair et plein d'astres. La terre est blême et l'âme du monde est dans l'air. Je rêve à l'étoile suprême, à celle qu'on n'aperçoit pas, mais dont la lumière voyage et doit venir jusqu'ici bas, enchanter les yeux d'un autre âge. Quand luira cette étoile, un jour, la plus belle et la plus lointaine, dites-lui qu'elle eut mon amour, ô dernier de la race humaine. La poésie. Quand j'entends disputer les hommes sur Dieu qu'ils ne pénètrent point, je me demande où nous en sommes, hélas, toujours au même point. Oui, j'entends d'admirables phrases, des sons par la bouche ennoblie, mais les mots ressemblent aux vases, les plus beaux sont les moins remplis. Alors, pour me sauver du doute, j'ouvre un Euclide avec amour. Il propose, il prouve, et j'écoute, et je suis inondé de jour. L'évidence, éclair de l'étude, jaillit et me laisse enchanter. Je savoure la certitude, mon seul vrai bonheur, ma santé. Pareil à l'antique sorcière qui met, par le linéament, qu'elle a tracé dans la poussière, et mon obscur en mouvement. Je forme un triangle, aux merveilles, le peuple des lois endormies s'agite avec lenteur, s'éveille et se déroule à l'infini. Avec 3 lignes sur le sable, je connais, je ne doute plus. Un triangle est donc préférable aux mots sonores que j'ai lus. Non, j'ai foi dans la poésie. Elle instruit par témérité. Elle allume sa fantaisie dans tes beaux yeux. Ô vérité, si le doigt d'épreuve détache ton voile aux plis multipliés, le vent des strophes te l'arrache d'un seul coup, de la tête aux pieds. Et c'est pourquoi, toute ma vie, si j'étais poète vraiment,
je regarderai sans envie qu'épleure toisé le firmament. Larmes. J'ai dans mon cœur, j'ai sous mon front, une âme invisible et présente. Ceux qui doutent la chercheront. Je la répands pour qu'on la sente. Partout scintillent les couleurs. Mais d'où vient cette force en elle? Il existe un bleu dont je meurs, parce qu'il est dans les prunelles. Tous les corps offrent des contours. Mais d'où vient la forme qui touche? Comment fais-tu les grands amours? Petite ligne de la bouche. Partout l'air vibre et rend les sons. Mais d'où vient le délice intime que nous apportent ces frissons? Quand c'est une voix qui l'anime. J'ai dans mon cœur, j'ai sous mon front, une âme invisible et présente. Ceux qui doutent la chercheront. Je la répands pour qu'on la sente. La forme. Le soleil fut avant les yeux, la terre fut avant les roses, le chaos avant toute chose. Ah, que les éléments sont vieux, sous leur jeune métamorphose. Toute jeunesse vient des morts, c'est dans une funèbre pâte que, toujours, sans lenteur ni hâte, une main pétrit les beaux corps, tandis qu'une autre main les gâte. Et le fond demeure pareil, que l'univers s'agite ou dorme, rien n'altère sa masse énorme. Ce qui périt, fleur au soleil, n'en est que la changeante forme. Mais la forme, c'est le printemps, seule mouvante et seule belle, il n'est de nouveauté qu'en elle. C'est par les formes de 20 ans qu'a ri la matière éternelle. Ô vous, qui tenez enlacés, les amoureux aux amoureuses, bras lisses, lèvres savoureuses, formes divines qui passaient, désirables et douloureuses. Vous ne laissez qu'un souvenir, un songe, une impalpable trace, si fortement qu'il vous embrasse. L'amour ne peut vous retenir. Vous émigrez de race en race. Époux des âmes, cœur chéri, vous vous poussez, pareil au fleuve. Vos grâces ne sont qu'un jour neuves, et les âmes sur vos débris gémissent, immortelles veuves. Mais pourquoi vous donner ces pleurs? Les tombes, les saisons chagrines, entassant vain des ruines, sans briser le moule des fleurs, des fruits et des jeunes poitrines. Pourquoi vous faire des adieux? Le même sang change l'artère, les filles ont les yeux des mères, les fils le front des aïeux. Non, vous n'êtes pas éphémère. Vos modèles sont quelque part, aux formes que le temps dévore. Plus purs vous brillez encore, au paradis profond de l'art, où Platon pense et vous adore. La malade. C'était au milieu de la nuit, une longue nuit de décembre. Le feu, qui s'éteignait sans bruit, rougissait par moments la chambre. On distinguait des rideaux blancs, et on n'entendait pas d'haleine. La veilleuse aux rayons tremblants languissait dans la porcelaine. Et personne, hélas, ne savait que l'enfant fut à l'agonie, de lassitude à son chevet,
sa mère s'était endormie. Mais, pour la voir, tout bas, pieds nus, entr'ouvrant doucement la porte, ses petits frères sont venus. Déjà la malade était morte. Ils ont dit: est-ce qu'elle dort? Ses yeux sont fixes. De sa bouche, nul murmure animé ne sort. Sa main fait froid quand on la touche. Quel grand silence dans le lit. Pas un pli des draps ne remue. L'alcôve effrayante s'emplit d'une solitude inconnue. Notre mère est assise là. Elle est tranquille. Elle sommeille. Qu'allons-nous faire? Laissons-la. Que Dieu lui-même la réveille. Et, sans regarder derrière eux, vides dans leur lit, ils rentrèrent. Alors, se sentant malheureux, avec épouvante, ils pleurèrent.